Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Yeah. Zoom, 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 zoom. Zoom, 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 zoom. Jesus. Nisimoshile. Nathi masithethe ngomuntu esimthandayo. Umuntu esimaziyo uma nathi abantu bengekho. Ithemba lasemaphakadeni. Ndoda engenasithunzi sakujika. Esimazele empilweni yethu. Noba mama leBhayibheli siyawazi. Kodwa umoya ngcwele esimazele empilweni yethu. Hallelujah. Cela sihlale phansi. Jesus. Amen.
Siyabonga. Enkosi. Ndisele ne5 minutes. Kwixesha bendiliphiwe. Nge4 minutes. Ndayithetha yonke into umoya ongcwele bebeke uba ndiyithethe nge4 minutes. Kodwa ndirhalela ukuthi nangu thokozisi nangu mthokozisi nangu Mthokozisi nangu Agos nangu uyikule kakhulu kwi-intimate zone. Uhleli noThixo ungancamanga. Uhamba entabeni ujikela zigusha. Uthi nangu umthokozisi. Hamba ehlathini abantu bengekho. Uthi nangu umthokozisi. Ungajonganga xesha, ungasubamba hashi lakho. Uthi uvele ezulwini. Uyakuhlanza konke. Ziyoba mhlophe besicela ukutsho umsebenzi kamoya oyingcwele. Get 3 minutes. Ngicela ukuthetha nabantu abatsha. Masihlale phansi. Sisenkonzweni apha liyabanjwa ihashi. Hallelujah. Sisenkonzweni kwi-public zone. Kuthiwa bamba ihashi lakho. Nami ndiyatsho. Ngoba nisele ne3 minutes. Kodwa kukhona indawo kuthiwa yi-intimate zone. Mina ngowasezilalini. Uyahamba uye entabeni. Ukhwaze. Shu. Ukhwaze. Yo! Wenza intimacy nomoya oyingcwele. Ubuye ukhohlakele. Izinto bezikuncancazelisa. Ubuye sowuthi baphi oKhabhadiya, baphi. Bapho Jezebhele. Into ubuzibaleka, uziqonde. Ngoba une-intimate zone. Sithe awukwazi ukuya kwi-fear zone, uyohlala kwi-comfort zone yasecaweni. Awukwazi ukuya kwi-fear zone, ungazange waya kwi-intimate zone. Ngoba kwi-intimate zone, wembathiswa i-mantle for your mandate. Wembathiswa ingubo
yalo msebenzi ozawenza. Asibizelanga into ezifanayo, kodwa sibizwe ngumuntu othembekile. Mna ndine ministry, sendiyathetha njalo ngithe 3 minutes. Ndine ministry yamaphara olwena entsensene. uThixo undibizile wandi anointa for bona. Utata uMkhentane ulingqina benotata uBheka Meva bakhe baya nomama uFanta. Utata uMkhentane sade saya naye kuwo. Uyabona uThixo xa sekegcobile une gravitation njengoba abantu bewesaba amaphara ayandithanda. Xa ifika kuma yantwela. Babe over 100 mamso uyabona mina nje manhlela lapha mamso athi umyeni wami awubosabi. Abanye bajikela ngasemva 2 things endizithandayo ngamaphara ayathandana. Ndingaphinda nditsho kukhona aba benjection. Idrug ikholwa nguyabe mnye tatkhohliso. Ayifake kuye yonke abesetsala igazi lakhe liseva bayi 10. Igazi eline drug ofakile uyatsala nikeze omnye. Mna ndibizwe tatufali kwabe ekuthiwa inja ephilileyo ibhetele kunengonyama efileyo. Ndibizwe abantu abaxa bebulisana bathi nja yami. Bayazi understand baba zisinja isatatu. Sisibiza wena. Ngicela ukhawuleze uze tata. Bathi xa bebulisana lawa mama Rhamente. Athi xa ibulisana athi tata. We yecawele. Nditsho bathi nja yami. Bathini bantu abatsha eksenja yami. Nami xa ndifika ndibe yinja yami. Ngoba ndibizela izinja. Kodwa ndikwazi ukuya ezinjeni ungaqalanga kwi-intimate zone. Ngoba the last time ndiyile yathi ingqondo yami sebeyakwazi abantu abathengisa drugs uba uyeza apha emva kwakwa Rhino. Wathi umoya ingcwele iyanizoba nawe. Kanye ngaloo mina ndavele ndafika kukhona abaclean. Ingqondo yami engabhadlanga ndicinga ngabafikayo ndithi nina ngcono lisafika kanti ngabayithengisayo. Xa sendiphaka ngoba ngezinye imini ndiyanokutya. Ndathi umfundisi uJojo. Ndiye nesuphu nesonka. Xa sendiphaka andiqhwethe omnye athi aba baphakela van ziibhosi zethu. Athi umoya ingcwele eqhubeka. Ndiphake kusala ukutya iibhosi zihlele ezinye zihlele ngasemva. Xa kusala ukutya ndithi ngoba kunendoda endibambe ngesandla. Kunendoda efront line ndibabize bazophaka. Phaka isuphu yomfazi ovela kwi-intimate zone. Yomfazi owembathisiwe. Zothetha into ezimbini ke ngoku committee ethi self awareness kwabatshatileyo. Kuchatelwa ntoni kule kingdom? Andiyazi yangaphandle. Ndazele kingdom. Kule kingdom sichatela into ezi3 that umfundisi uMagwentsho. 1, to multiply uhlobo lohlanga oluhlonela uThixo. Sichatela lonto. Asichathi ngoba sibahle. Mahla amantombazana asezembula. Kodwa ababhuti bavele bakhethe for a purpose. Sichatela ipurpose. Uhlobo lohlanga lobuThixo sichatela umultiply. Njengoba sichatela nje maqelana nje sinabantwana abantwana bethu basebahlanu qha. Mawulwena entsensene. Abethu baseyi5 qha. Ngoba sizomultiplya. Uhlobo ncoma kakhulu tata. Uhlobo lohlanga lobuThixo. Number 2, yanigulisa leyesibini tata uJojo. Ithi sichatela ukudominate. Dominate. Apho kukhona icouple esindisiweyo idominate. Sichatela ukudominate ukucinezela. Beke ngedolo kuloo ndawo kuyo nibona ba intoni engekho apha. Intoni esingayenza. Ngoba thina kuthiwa siyityiwa intoni esingayenza sifuna udominate. Ngoba kuthiwa xa uyi1 uleqa 1000. Xa nibabini 10. Imenzi kaThixo uyabhuda once utshate. 1000 xa umnye xa nibabini 10. Sileqa 10000 notata maqelana asibhizi. Sileqa 10000 ye-purpose kaThixo. Sichatela lonto. Zininzi into esizenzayo ziveni ngam ndinibalisele. 1, sendiyitshilo le yamaphara andithi eyesibini ndibhale incwadi zomtshato eziyi5.
ndizawuzitsho. Eyesithathu sivule isikolo, a Christian English medium school. Sisihle kumntwana mfundisi uMatswedi. Uyabazi utata ukhohliso. Kamanje bafika isikolo siphuma. Bafike ngemhlu umntwana engemninzi umntwana. Thina sincame amanzi asangodlala lapha. Sincame ntoni? Cela sithi wara. Angeke sisindiswe sinamadata 5 gig. Sizomsebenzisa for God's glory. Ndidla ngokuthi xa ndithetha ndibalile esikolo andithi ya ndayibala neyamaphara. Sine preschool ekhaya eyadini. Inabantu awukho unyaka ebanabantwana ba less than 50. Ndisho kamanje abantu baka local wami bakhona ekhaya eyadini. Lento uyibona ingekho uThixo uyifuna kuwe. Ngoba kutheni? Uthe govern the world. Singuhulumente. Ngicela sisho sonke abantu abatsha. Wathata unguhulumente. Kukhona iklinikhi ekufuneka ziphume apha. Khona ipreschool ekufuneka ziphume apha. Wathi omnye umfana encedakele notata uMaqelana ehlala iminyaka ejele. Wabuye wancedakala wathi mama Maqelana ngicela nivule private prison. Ukhona wake wayiva lonto? Khona umuntu wayiva private prison? Wangicacisela umfana evele ejele wathi nifanelwe private prison. Kudala ndingene ejele ndingancedakala kodwa ndidibene nani ndancedakala. Njengoba ninibona nje sazaba ne private prison. Govern singu government. Ngicela sithi izandla couples. Sibe sithi singu government. Singuhulumente. Uba uchata nomuntu osindisiwe ungaphindi ukhalaze. Lento ningayibonela lini yenu ifuna nina. Iyafuneka ihospice, iyafuneka igadi, iyafuneka into enhle, siyafuneka siyafuneka ifinishing school. Lento oyithandazelayo uThixo uyibeke kuwe. Uba uchatile, sichatele lonto. Ndidla ngokuthi ke mina ke mfundisi uFana. Into ebangela bandibe nje. Kudala ndamoshakala. Into endimoshile kukumamela umoya oyingcwele. Njengoba nabantwana abahlanu, xa nomntwana wesine ena 6 months, uThixo wabeka iministry yoba ndithatha abantwana ndibase plasini for camp Friday, Saturday, Sunday. Umntwana ona 6. Kwathi ngoba ndine Wi-Fi yaphezulu ndiyeva xa kuthetha umoya oyingcwele. Sahamba saye campini nabantwana bayi-8 besikolo. Ngoba ndithathe nomyeni one network, ake sithi Daddy Store. Umyeni wami uyayiva into xa ivela kuThixo naxa ivela kum. Wandivumela ndinosana olina 6 months sayohlala emaplasini nabantwana ama high school ayi-8. Wayemana umntana nami emziso zomncancisela okwetakane lebhokhwe. Niyakwazi ukunyisisela okwetakane lebhokhwe? That girl namhlanje wenza ugrade 12 akamhle ukhona kule convention. Ngoba umoya oyingcwele ukakuphambanise. That's why ufuna kuyazi ivoice uba ayindimi lo nguye and ndizo actor umoya oyingcwele. Ndidla ngokuthi ke bendisabalisa ke tatufandethini. Ndidla ngokuthi last week bendisekapa kwi couples gathering Saturday. Sunday ngo5 ndabe ndikumhlobo wena neRaidweni. Every Sunday ngo 7:10 ndiku True FM. Why ndenza into esengaka? Le kingdom ifuna frontliners. Ifuna odayidai. Icawe ngicela uphinda. Icawe lethi yase Assemblies of God yibhawuza. Intoni icawe? Ibhawuza kulapho ugalela khona ipetrol. Sizawuphuma singu full tank kule convention. Sigqibe siyowenza ntoni? Sawenza ntoni ngalo full tank ozawugcwaliswa kwi morning devotions, ufundiswe, ushunyayezwe, uzawenza ntoni? But God is here to raise abantu abathi bendihleli ndingenzi into kodwa ndiyoqala kwi second half. Jonga ufuna abantu abaphoxekile nabafailile, nabahlekiwe, nabaziwayo ubi salvation bayiphethe kabi kuzoraiswa bona. Bazoraiswa kanjani? Ngumoya oyingcwele. Lenenza ithetha izavuka ngabantu abatsha bodwa. Ningixolele botata omkhulu nogogo. Hamba
nomoya ingcwele njengo Karate Kid ehamba no Mr. Han. Bakhona abantu vayo ehamba no Mr. Han. Ngoba kadibananga no Mr. Han ngalamini ye-tournament baqale bahamba no Mr. Han bayajima together abantu bengekho. Into endiyithandayo ngo-Karate Kid siku-convention abantu abatsha ngoku sebethiwe waphuka umlenze niyayikhumbula sekusho uba the game is over yabuya la nkwenkwe yabuya irhuqa umlenze siphinda kusatana sesirhuqa umlenze seke so uba sihlekisile ngevangeli seke sazi basi sizahluleki ngoba kukhona ispin kick esingekasenzi esisifundiswe nguMr. Han kunespin kick sikamoya oyingcwele esifunyanwa wabuya kwahlekwa wabuya abantu bathwala izandla enhloko bathi wenzani emva kwale convention uzawothusa abantu ngoba khona ispin kick sawubethiwe siyavuma sawufailile siyavuma sawuhlekiwe siyavuma kodwa kunespin kick osothatha amandla okusenza phambi kwabantu abahlekile ngoba sihamba nendoda engamncami umuntu igama layo kumoya oyingcwele futhi ngizovala ngokusele 1 minute mgade lo muntu osecaleni kwakho cela uphinda mgade lo muntu okugadile pha enkonzweni lo muntu okufonela qho lo muntu okukhatha lo muntu okuthandayo mgade ngoba apha kweli bandla sithe kunetime ezimbini zilapha ngaphakathi khona abadlalela amazulu khona abadlalela ezimnyama ngenkani bangaphakathi kunedeployees zobumnyama ezingaphakathi awuzundiva ezinye ziyintsikelelo ziyintsikelelo kumfundisi ziyaprovide wena unomoya kaThixo oyingcwele usisishwayimbana sakwashwayimba ndingokwashwayimba unibona nje khona umama nogogo abanoThixo omkhulu bathi abanazinto zokuprovide ngicela uphinda khona amantombazana noThixo omkhulu kodwa awanazinto zokuprovide i-deployees zezimnyama ngenkani zithatha istage uthi uyavumbuka nomoya ingcwele wakho ngoba uphelele kulo moya ingcwele shutwe down ngoba unomoya ingcwele cha ndizothi noma kunjalo step up abana ube nothi manginaye ngiphelele ngiphelele siyojongana ne-deployees ezicima umoya ezangaphakathi but awuzukwazi funa ukujamelane nabo uthi yabona le ayenziwa apha ngicela uphinda amehlo ukujonga i-deployees siwathatha kwi-intimate zone ngicela ukuthetha ne-frontliners sihambe ezincwadi zawuchazwa mhla zichazwa sikhona kodwa pha eminyango akho nto ethi manje zichaze ngicela ukuvala bantu abatsha uba uyayibona i-tone kaThixo kule i-conference akaza ngosikitaza uzosiseparate qhude manikiniki sawuza nge-transport enye sigoduke ngayo sifike singafani uzoseparate i-frontliners izi-strikers uzoset isquad sisetwa kanjani isquad nazi nihlale phansi uThixo uyayibona lento lapha kuwe njengibulapha umuntu omtsha uyigolide khawuthi ndiyigolide uThixo uzokuthatha kule convention from dust to display uzovumbula abantu abagqunywe ngumhlaba noba ngumhlaba wantoni uzovunjulwa ngumoya ingcwele uzawuya ngaphambili ungathandi uzawenza ungathandi uzawenziswa 1
sawuthetha sonke ngoba ndiyagqiba. Gold is discovered. Khawutsho uthi discovered. Imihlaba iyafana. Kodwa umhlaba onegolide uyadiscoverishwa. UThixo bona bakhondwe khona kule ntombazana ingabonwanga icawe. Molweni entsentse. UThixo akubona ubunegolide. Uzawubona ngantoni ukuthi uThixo udiscoverishile ngodi wesibini. Gold is dark. Yembiwa. Umhlaba onegolide uyakhohlakalelwa. Kuzi-TLPs. Uxa kuba ndiyafana nje nabanye abantu awufani. Khona into izulu eliyibonayo, khona into isihogwe siyibonayo. Uthi wena xa ufuna ukwenza izinto esenziwa ngabanye abantu, ale uma ongcwele kuwe. Ibisenziwe ecaweni yakho. Yenziwa phi ke? Uyakhohlakalela umhlaba onegolide, uyembiwa, uyabiyelwa, wembiwe kuzipheki kuzikatapila. Number 3, ngithetha ngawe mina. Ngoba ndiyagoduka. Ngithetha ngabantu abazosetshenziswa abazovuswa nguThixo in this second half. Hlekiwe icawe yethu. Lihlekiwe ibandla lethu. Kodwa uThixo ngexesha kuhlekwa ebehlela. Thixo set ischeme. Kwesa scheme kunamantombazana angacacanga. Kunabafana abangaqhamanga. Ngoba igolide ayibonakali. Kunomama abangenazinto baseskemeni. Ngabula ngoma ka Sunday school ethi I'm just another soldier in the army of the Lord. Number 3, gold is deformed. UThixo xa eza kusebenzisa uyakusebenza. Igolide yembiwa inamatshe, inomhlaba, inezinto ezimdaka. Kodwa ayibekwa injalo. Number 4, gold is dissolved. Inyibilikiswa ngomlilo. Yakhohlakalelwa. Esinye ezikwehlelayo zisecebeni. Yemuntu omthaka uthi kusecebeni. Khona imithandazo yakho engaphendulwa. Khona ifasting zakho esingaphendulwa kusecebeni. Number 5, gold is designed. Number 6, gold is delivered. Thixo uzahambe eqhayisa ngawe. Number 7, gold is displayed. Khona abantu Thixo azoba displaya. Kudane izihlakaniphi. Ngoba ba discoverishwe nguThixo. Wabathatha from dust to display. Aba bazovuswa nguThixo. Get ready for that. Ndingumama Maqelana. Ndingowase apha eSgriqualand. Ndikhonze eRamhlakwana. Umfundisi wami ngutata nomama uNgindana. Amen. Nabantwana abahlanu sindisiwe. Andiyo celebrate. Cela ukuxelela. Ndixelela uba ndiyangena eradioweni andithi. Ndixelela uba ndibhala incwadi andithi. Ndixelela uba ndiyavela kuBay TV andithi. But I know my identity. Ndisisicaka secebo likaThixo. Ndiyi-reference. Umntana osindiswayo noba kungoweliphi ibandla kureferwe. Ngoba nami xa ndifika kwenye ilali ndiyotitsha phume college. Kwathiwa kum uze nalento kaMini. Utata uMini lixhego. La le ndandititsha kuyo. Babe baninzi abantu ababesindisiwe. Kodwa ngabula mama behlabela lapha utata uMini wayeliphethe kahle ivangeli. Ake sithi amen. Wahluka kwabanye abantu abasindisiwe ngoba yena ilali bebaninzi abantu abasindisiwe yazi uMini. Hamba sewufeyilile uyoba yireference. Kuthiwa waqala kabi. Wagqiba kahle. Ngoba uno coach ongumoya oyingcwele. Ucoach ongakhondemi. Ucoach okhuthazayo. Ucoach othi sowuwile akuvuse. Asambeni bantu abatsha siyoba ne disturbing attitude.
lapho sikhona abantu babe restless. Sifana netyiwa. Ityiwa ithi yiza mngqusho ugcolo size 25 nanza usangecephe. Noma andibonakalanga kodwa ndizawuvakala. Power of presence. Phakathi kwethu kukhona umuntu ongcwele. Khona umuntu ongazenza izinto esizenzayo phakathi kwethu. Hamba ngamandla esaha. Isaha noba ungayinika umqongo ongaka. Icekeceke iblade. Kodwa ithi into endizawuyenza ndizawuyihamba isalvation. Andikwazi ukushumayela, andikwazi ukumisa ntente, kodwa ndizayihamba isaha imane siya. Iphinde ibuye. Iphindiye. Iphinde ibuye. Litshona ilanga umthawu wanga. Iphindiye iphele iveke umthawu wanga. Kodwa isaha iba nento ethi ngenye imini kuyawuvakala isithongo esikhulu sokuwa komthi uwiswa isaha ecekeceke ngoba ibimane siya. Iphinde ibuye. Ungayideli into ebengunguThixo kuwe, ngicela ukuvala. Mina ke ndiyawaqouta amagama abantu xa ndithetha. Ndiyafika apha eTranskei College. Ndiyafika ndizowenza i-teachers course yami. Ndiyosaba ukungqina. Ndiyathini bantu abatsha? Ku day 1 ndiyosaba ukungqina. Le ntombazana benifunda nayo high school, ndiyesaba ukuyixelela uba ngoku ndisindisiwe. Ndithetha ngamandla esaha. Ndithetha ngamandla disturbing attitude. Sithi sisahleli sinqokole ezinye indawo esingabhadlanga, ndiyoyika ukuyigqabhuza leyo ubona nje sendisindisiwe. Ndivele ndithi ndisoyika. Kuvela abafana ababili. Benze open air. uYesu uyasindisa. Ake sithi disturbing attitude. Sithi sancokola into ezingabhadlanga kuvela abafana ababili basidisturbe. Athi lo ekudale lapha ecollege. Wow! Abazalwane ngokudika sebeyasingcolela. Kanti unceda mina. Ndathi nami sindisiwe. Aba bafana ngalomini andiqondi bukhona umuntu owasindiswa. Mhlambe babuya bedanile bethi i-open air yet was in vain. Kanti bebeqhawula umbilical cord between me neLizwe ndiyogqabhuka. Aba bafana bakhona apha endlini namhlanje. Ndizawubabiza ngamagama. Babezehlela nje benyuka ngemic. Ungayideli into ebekwe nguThixo kuwe. Yenze njengesaha. Umanuya phinda ungaboni kwamphefumulo, ungaboni kwamuntu olandelayo. Abo bafana bakhona. Yayingu brother Ali no brother Gunya. Hallelujah. Bekhwaza bethu uYesu uyasindisa. Kanti abayazi into eyenziwa nguThixo in the closed doors. Khona intombazane exakene nokutsho uba ndisindisiwe. Kwakufuneka kuthukwe bona qala kuthiwa oh abazalwane. Ngokufundekela ndibe sendithi nami ndisindisiwe. Self awareness. Zazi ubungubani. Uyi-dynamite. Siyabulisa uMkhendane. Benithethe ngaye apha ndathi uyawazi amaphara sematatiyela. Uyawazi tata? Wayewa videorizer ethetha pha. Mamso asafuni thina ukuhlala apha. Cela ubulisa notata nomama uSwana. Mama uSwana wandi adopta ecollege. Dayi first born yakhe. Kodwa into engicela ukuyitsho. Phuma. Namhlanje uthi Nkosi I'm ready. Dig me. Dissolve me. Design me. Dikufanele. Ngoba kule culture, kule kingdom, iculture yethu kukusetshenzwa. Phambi kokusetshenziswe. Noba igift yakho igqamile. Ayingakuvutha kuphela. Futha ube sowuvatha. Futha ube sowembatha. Ngoba besiya kuyo besimnyama ngenkani. Ngicela ukuthetha isisuthu. Kwabe siya kubo besimnyama ngenkani. Huzuwa bathu. Huzuwa bathu. Ezimnyama ngenkani asidlali. Xa umane ulahleka. Yabona mina kwasezilalini umqhagi qebile. Umqhagi ezilalini xa umane ulahleka uphinda uvele. Uphinda ulahleke. Uphinda uvele. Xa sewuphinda uvela kuthiwa bekana amanzi. Awulathemba
uyaphinda lo mqhagi uyawuthi uyaphinda kanti sekuthiwe bekana amanzi. After today ungabusabuyele emva ngoba ngenzeka kuba amanzi ayabila. Kuyadlaleka nalapha ebandleni bantu abatsha. Uyakwazi ukumane uya kwezimnyama ngenkani uphinde ubuye kwezamazulu. Kodwa sikwi half time utata uNgindane esazothandaza. Ethandaza labathi I'm ready. Ngiready ukwenziwa. Kenzela ifront line. Ngoba uchaba luyilolile imela. Xa kusemnandi bantu abatsha uyabona umuntu xa ezawuxhela inkukhu into ethi Ngindane nyuka akasunyuka ngangoma. Kumane kuphosa umbona. Bakhona abantu abatsha kuphoswe umbona. Kuphoswe i-airtime. Kuphoswe ucash. Olweni bantu abatsha. Kuphoswe ucash. Kuphoswe ugood night. Kuphoswe usleep tight. Ngelo xesha lo ophosayo uyareversa. Amanzi ayabila. Kuba mnandi enkukhwini ezawuchelwa. Xa sebuzawuphela ubomi benkukhu kuba mnandi. Kanti khona amanzi abelayo. Mntomtsha wenze kahle wabakhona kule convention. Ukuze uqhawule i-umbilical cord. Uthi anisabuyele emva. Ilevel ebendikhonza ngayo ndiyonyukela namhlanje. Ndiyadumfundisa uMagwentsha.